إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна. Абу Ӏумар Мухьаммад ибн Ӏабдуллахи ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла хьара. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо باب السياسة. Ша пачхьалкх лелаяр аьлла долу дакъа хьадуьйцу хӀокхо. السياسة الشرعية هي العمل لإقامة دين الله في الأرض, боху кхо. ШарӀ лелар иза Ӏамал ю, беш болх бу, АллахӀан дин дӀахӀоттош латтана тӀехь. Ша йолу Ӏалашо и ю. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и вара, цо деш долу къамел, цо кховдийна долу куьг, цо баьккхина болу ког, цо йина йолу ойла, цо аьлла долу дош, и хиъар, вижинар, вахар, вар, ша долу хӀума АллахӀан дош дӀахӀотто. Цуьнан дош даздан, цуьнан дош айа, цуьнан дош хьастадан, хаздан, дӀакхачадан и хилла ду. И бен цуьнан Ӏалашо хилла а яц, цхьаллиг царна агӀор, кепар а. وإصلاح أحوال الناس في أمور دينهم حتى تكون كلمة الله هي العليا. Иштта нехан хьал тодар а, царна юкъахь лелаш долу хӀумаш тодар а, хилийтархьама АллахӀан дош и лекха. АллахӀан дашал цхьаллиг цхьа хӀума лекха хила йиш йолуш дац. АллахӀан хьукмал лекха цхьаллиг цхьа хьукм хила йиш йолуш дац. Даиман АллахӀан дош лекха ду, АллахӀан хьукм лекха ду. Иштта бен хила йиш йолуш дац иза. ويقام العدل بين الناس. Нахана юкъахь нийсо дӀахӀоттаяр а. Амма нахана юкъахь нийсо дӀа маца хӀотталур ю, муха а хӀотталур ю? ШарӀаца, АллахӀан хьукмаца. АллахӀан хьукмаца бен нийсо дӀахӀотталуш яц. ХӀунда аьлча АллахӀана дика хаьа вай кхоьллина волу, вайна муха хила деза, вай стенца, муха, хьаьнца даха деза. وتحكم شريعة الإسلام في جميع شؤون الحياة, боху кхо. Иштта хьукм леладар ислам динехь массо а чу хӀуманца шуна юкъахь лелаш долу. Аьшти шуна юкъа доьлла долу цхьаллиг цхьа хӀума хила йиш йолуш дац, ислам динций бен и къастош. ХӀуъа хуьлийла, шу цхьа хӀума хоржуш ду, шу цхьа хӀума хӀоттош дуй, шу цхьа хӀума карийна шуна, цхьа хӀума хьаяьккхина аша, я зуда ялош ду шу, я йогӀуьйтуш ду шу, йохкар-эцар еш ду шу, паччахь хӀоттош ду шу, пачхьалкх хӀоттош ду шу, тӀом беш ду шу, Ӏилма Ӏамош ду шу. Башхо яц шуна юкъа хӀоьттинарг хӀуъа далахь, аша къастош дерг хӀуъа далахь, башхо яц. Иза хила дезаш ду АллахӀан хьукмаца. АллахӀ Дала цу кепара вай хьалха ма-аллара, вайна хьукмаш хьадеана ду, бер мел дакхо деза аьлла. Йитина йолу зуда мел Ӏан еза, мичахь Ӏан еза аьлла. ЦӀийнда веллехь муха мел Ӏан еза, мичахь Ӏан еза аьлла. Беран цӀе маца туьллу аьлла, дӀа муха вуллу. Адам деллачу дӀа муха дуллу, кхиа муха до, лела муха лоьлу, декхар муха ло. Ша долу хӀума АллахӀ Дала охьадиллина ду вайна Къуръан чохь. Хьагайтина ду вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь. Цундела дуьнен чохь вай дахарехь лелаш долу ша долу хӀума, хӀара иштта лело деза, хӀара иштта къаста деза, хӀара иштта хӀотто деза, хӀара иштта дӀахӀотто деза, хӀара иштта лело деза аьлла, ша долу хӀума хьан билгалдаьккхина охьадиллина ду вай. И дӀатетта йиш йолуш дац, боху кхо. وإصلاح أحوال الناس في أمور دنياهم. Иштта и шарӀо дуьнен чохь нехан хьолаш кхочушдар. Вайн даиман керста наха вай дин муха гойту, керста наха вай дин муха гойту, царна бохкабелла болу Ӏеламчу наха вай дин муха гойту хьуна аьлча вайна, хьан дин ду ламаз, хьан дин ду марха. И меттехь сацалахь. КхидӀа дехьа ца волийта хьо. Ламаз дичхьана, марха кхаьбчхьана кхин хьан дин да дац хьуна. Пачхьалкх лелаяр, пачхьалкх хӀоттаяр, йохкар-эцар, и ша долу хӀумаш, уьш шу хӀумаш дац, уьш тхан хӀумаш ду олу цара. Уьш пачхьалкхийн гӀуллакхаш ду. Аьлча АллахӀера кхидӀа долу хьукмаш дӀадаьхна цара, кхидӀа долу хьакъ дӀадаьккхина цара. Цундела вайн даиманна дуьйцуш дерг ламаз, марха и меттехь тӀадам. Амма ламаз, марха хила Ӏаш дац бусалба динехь вайна АллахӀ Дала гойтуш дерг, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг. Пачхьалкх кхоллар, паччахь хӀоттор, ша долу хӀума, дозанах, биса кхаччалц, кхеташонах, массо а хӀуманах и муха дан дезаш ду, билгалдоккхуш ду вайна, и ша долу хӀума АллахӀан хьакъ хилар билгалдоккхуш ду. Паччахь хӀоттор хьенан хьакъ ду? паччахь хӀоттавар АллахӀан хьакъ ду ламаз санна. И бохург хӀун ду? АллахӀ Дала бохучу кепара бен шу паччахь хӀотто йиш ца хилар. Пачхьалкх хӀоттаяр хьенан хьакъ ду? АллахӀан хьакъ ду. Цо хӀун гойту? АллахӀ Дала бохучу кепара бен аша пачхьалкх хӀотто йиш ца хилар. ТӀом дӀабахьар, йохкар-эцар, зуда ялаяр, зуда йитар хьенан хьакъ ду иза? АллахӀан хьакъ ду иза. ТӀаккха цо хӀун гойту? АллахӀ Дала бохучу кепара бен аша и дан йиш ца хилар. Хьайна луучу кепара зуда яло йиш юй хьан? Яц. Нагахь санна ши теш воцуш зуда ялийча хьан зуда дола йолий? Ца йолу. Вали воцуш зуда ялийча зуда дола йолий хьан? Ца йолу. Хьайна луучу кепара йохкар-эцар йича, йохкар-эцар хуьлий хьан? Мах кхочуш хуьлий? Ца хуьлу. Оцу кепара хьайна луучу кепара паччахь хӀоттийча, паччахь ца хуьлу? Нийса, хьайна луучу кепара пачхьалкх хӀоттийча а ца хуьлу. И шадерриге АллахӀан хьакъ ду. И АллахӀан хьакъ лардан дезаш ду. И боху кхо. Цундела вайна гойтуш дерг хӀун ду? Шу хӀума ламаз ду шуна, марха ду шуна. КхидӀа долуш шуьга цхьаьллиг цхьа хӀума хоттур дац, дӀадило, юьстах довла. Шайн маьждиг чу гӀо, маьждиг чуьра ара а ма довла. Амма АллахӀ Дала вайна Къуръан чохь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн суннатехь хьагойтуш дерг, дуьйцуш дерг ду. ХӀара хӀума ду шуна, хӀара дуьненахь пайда ду, эхартахь пайда ду шуна. Амма хӀокхунна тӀе шу арадовле, дуьнен чохь юьхьӀаьржа хӀуьттур ду шу, эхарт дийнахь юьхьӀаьржа хӀуьттур ду шу. وتدبير شؤون معاشهم. Иштта дуьнен чохь шу дахаран гӀуллакхаш леладар а. АллахӀ Дала хьагойтуш ду вайна иза. وقد قال تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала иштта ма боху: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». Хьажал, хӀокху меттехь шадерриге гучуделла хьуна. Баккъалла АллахӀ Дала омра деш ду шуна. Хьуна, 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 хӀора бусалба дагана АллахӀ Дала омра деш ду стен тӀехь? «أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». ХӀоранна аша дӀадалар шен дарж, шен хьакъ. Цу кепара цо хӀун гойту? АллахӀан хьакъ дӀадала деза дуьххьара. АллахӀан хьакъ хӀун ду? Вай цуьнан хьукмаца дахар. Цо бохучу кепара дахар. Йохкар, эцар, ялаяр, яхийтар, пачхьалкх хӀоттаяр цо бохучу кепара хилар. Иштта бен и нийса дац, иштта бен и йолае дац, иштта бен и къобал дац. Цу кепара, оцу кепара дарж хӀоран догӀучунна дӀадалар. Амма керстанех хьукмо, церан демократис хӀун боху? Паччахь шаьш бохучу кепара хӀоттаве. Аьлчи, паччахь керста хила там бу, муьлхха хӀума лелош хила там бу, зинаш лелош хила там бу, я кхин ирча. ХӀора дийнахь, хӀора шарахь эрча бовлуш бу уьш. Зуда хила там бу, ткъа и паччахь хорш беш цу чу ша верг а воьду, зуда а йоьду, фасикъ стаг а воьду. Амма АллахӀан хьукам иштта дац. АллахӀан хьукам иштта дац. АллахӀан хьукмо хорш волу паччахь бусалба хила веза боху. Хорш волу паччахь боьрша стаг хила веза боху. Хорш волу паччахь Ӏилма долуш хила веза боху. Хорш волу паччахь нийсо лелош хила веза боху. Фасикъ воцуш. АллахӀан хьукман дуьхьал хьукмаш ду уьш. Цундела хьуна хьо декъала хила лаахь, АллахӀан хьукмаш дӀа ма тетта. ХӀара дуьне хӀинццехь чекхдер долуш ду хьуна. «وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل». Иштта аша нахана юкъахь хьукам дечу хенахь, и хьукам аша нийса а дойла. Нийсонца, бакъонца. «إن الله نعما يعظكم به». АллахӀ Дала баккъалла а ларло боху шуна шоьга шена Ӏеса хиларна. Шен хьукмаш ловза ма делаш, дӀа ма тетталаш. Шен хьакъ дӀа ма тетталаш. «إن الله كان سميعا بصيرا». Баккъалла АллахӀ Дела ша гуш ву шуна, ша хезаш ву шуна, аша хӀун дуьйцу. Ша гуш ву шуна, аша хӀун леладо. «يا أيها الذين آمنوا». ТӀаккха боху Дала: «ХӀай ийман диллина болу нах, أطيعوا الله, шу муьтӀахь хуьлийла АллахӀанна, وأطيعوا الرسول, иштта муьтӀахь хуьлийла шу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам». ХӀунда аьлча цо мел деш долу омра, цо мел гойтуш долу хӀума, иза долун дела, хьаьнгара? АллахӀера. АллахӀера. ХӀунда аьлча Дала кхечанхьа ма-аллара: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Цо шегара цхьаллиг цхьа хӀума ма дац олуш, цо ша мел олург АллахӀера ма ду. «وأولي الأمر منكم», иштта шуна тӀехӀиттина болчарна муьтӀахь хуьлийла шу. Уьш мел бу АллахӀ Дална муьтӀахь. Уьш мел бу АллахӀ Дала бохучу кепара шарӀаца хаьржина, хӀиттина, дарж дӀаделла. Кхузахь хьалха бевллаш Ӏеламнаха хӀокху меттехь къамел бохкабеллачара боху вай харц доккху. ТӀехӀоьттина волу паччахьна муьтӀахь хила веза. ТӀехӀоьттина волу паччахьна муьтӀахь хила веза, нагахь санна и паччахь валахьа шарӀо бохучу кепара хӀоьттина бусалба. ШарӀо бохучу кепара хӀоьттина бусалба. Муьлх-муьлх паччахьна хила ца веза муьтӀахь. Цундела царна тӀе хьо муьлх паччахь Делегара ву бохуш къамелаш до. Цхьа а шеко яц, муьлх паччахь Делегара ву, Далла ца лиъча хӀуттур вацара. Амма муьлх паччахь Дала бохучу кепара хӀоьттина вац. Дала пурба даларе, Дала омра даре и ши хӀума ду. Дала вайна тӀедиллинарг ша бохучу кепара хӀоттор ду. Керста паччахь вай эша а дина, и вайна тӀехӀоьттича, вай цуьнан муьтӀахь хила деза, АллахӀ Дела вара ца деза. Иза харц маьӀна ду аятах доккхуш долу. «وأولي الأمر منكم», шух ма боху Дала, «منكم». Шух боху, шу бусалба нахах, шуна тӀехӀоьттина волу. Эцу и маьӀна лачкъадо юха а. Шух шуна тӀехӀоьттина волу стаганна а муьтӀахь хуьлу. Аьлча бусалба наха гулла а лой, хьакъ берш, Ӏелам нах, нийсо лелош берш, кхиъна а болуш, бусалба а болуш болу наха шайна юкъахь стаг хоржу. Паччахь, я амир, я султӀан. «منكم» ма боху Дала шух. Цо хӀун гойту? Керста стаг вайх вуй? Вац де, тӀаккха хьо муха хуьлу цунна муьтӀахь? ДӀадела и тӀаккха. Шух, хӀай бусалба божарий бохург ду иза. «منكم» шух, хӀай божарий бусалба. «فإن تنازعتم في شيء», боху тӀаккха Дала. Амма юха шу цхьана хӀуманна тӀехь къовсам хили-кх, дар-дацар, иштта хила деза, вуьшта хила деза аьлла, хӀора шен-шен кхетамца цхьа хӀума къовсам хили-кх шу, цхьа барт ца хилина шу. Я йохкар-эцар тӀехь башхо яц иза. Муьлхха хӀуманна тӀехь. Доккха хӀума хуьлийла я жима хӀума хуьлийла иза. «في شيء», муьлхха хӀуманна тӀехь. Масала, хьуна тӀе стаг вогӀу шай къевсина, суна тӀе а веана, цхьа шай къевсина, ши стаг тӀе. Шай бен дацара дӀавала аьлла, дӀататта йиш яц хьайн. Цхьа жима къовсуш долу шай дац цигахь дуьйцуш дерг. Бакъ ву, харц ву, и ду. Бакъ ву, харц ву. ДогӀу, ца догӀу. И ду цигахь дерг. ТӀаккха аша дуьйцург хӀун ду аьлла, дӀататта йиш йолуш дац и хӀума. Цхьа жима къовсуш дерг инзаре доккха ахча долуш санна, инзаре боккха бахам болуш санна, охьа а хиъна, ахь къасто дезаш ду иза. ХӀунда аьлча и шиъ тӀевеана ву шарӀан. ШарӀаца къасто дезаш ду и. Къевсинарг хуьлийла цхьа жима цхьа шай, я инзаре боккха бахам. Цундела боху АллахӀ Дала: «تنازعتم في شيء», цхьа милланал жима хӀуманна юкъахь шу къовсам хилийна, «فردوه إلى الله والرسول». Аша иза дӀакховдадойла АллахӀе, Цуьнан пайхамаре, муха? Къуръанций, суннатций. عليه الصلاة والسلام، سبحانه وتعالى. «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر». ТӀаккха Дала цигахь бехкам хӀоттош бу. Нагахь санна шу далахь баккъалла а ийман диллина тешаш АллахӀах, АллахӀе, пайхамар, эхарт дийнах а. «ذلك خير وأحسن تأويلا». Иза шуна дика а ду шуна, дика кхетам бу шуна. «وقال تبارك وتعالى», аьлла, хӀокху шайхо юха кхин аят даладо. Иштта лекха волчу АллахӀ Дала бах олий: «يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق». Массо а хенахь, заманахь хилла хилар гойту хӀокхо. Дала боху, ша элира Дауд-пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «ХӀай Дауд, ша хьо хилийтина ву хӀокху латтана тӀехь халифа». Аьлча, хьол хьалха дӀабаханчаьргахь хилла долу дарж хӀинца хьоьга дӀаделла хьуна ша. «فاحكم بين الناس بالحق». Ахьа нахана юкъахь хьукум дойла нийсонца. Нийсонца хьукум маца хуьлуш ду? АллахӀ Дала бохучу кепара цуьнан хьукмаца дича. «ولا تتبع الهوى», хьайн лаамна тӀехь а ма хӀоттийла хьо. Аьлча хьайна хетарехь, я Ӏадатехь, я кхечанийн лаамашций хьукум ма дойлахь. Ша бохучу кепара бен хьукум ма дойлахь. «فيضلك عن سبيل الله». Нагахь санна ша бохучу кепара доцуш кхечу кепара хьукум дой ахь, тӀаккха хьо шен некъах галвер ву хьуна, боху Дала. Хьанна деш ду и къамел? Шен пайхамаре деш ду Дала и къамел, Ӏалайхиссалату вассалам. «إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب». Амма баккъалла а шен некъах, боху АллахӀ Дала, тиллуш болу нах буй, ша царна Ӏазаб лур ма ду чӀогӀа, царна дицдалар бахьана долуша эхарт дийнахь хиндолу хьесап. узуш шайн Ӏамалш. Цо хӀун гойту аьлча, шех кхера а кхерий, ша шу Ӏамалш узур юй хаа а хаий, ша бохучу кепара леладе массо а хӀума, къастаде массо а хӀума ша бохучу кепара. قال الإمام ابن كثير رحمه الله. Ибн Касира бах аьлла, хьадалда хӀокхо кхидӀа. Эцу аятехь элира аьлла хӀокху шайхо: هذه وصية من الله عز وجل لولاة الأمور أن يحكموا بين الناس بالحق المنزل من عنده تبارك وتعالى. ХӀара весет, хӀара омар АллахӀ Делегара ма ду даржашкахь болуш болу нахана, амирашна, паччахьашна, иштта кхидӀа а. Цара хьукум дархьама нахана юккъахь Дала шайга доссийна долчух. Дала доссийнарг хӀун ду? Къуръан ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дайина долу суннат ду. Ша беркате волуш волу. Аьлчи, Дала омар деш ду даржехь болчу нахана цара хьукум дар АллахӀ Дала доссийначуьнца, Къуръанций, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатаца. ولا يعدلوا عنه فيضلوا عن سبيل الله. Иштта дӀа а ма къастийла уьш, гена а ма бовлийла уьш АллахӀан некъах. АллахӀан некъ муьлхарг бу? Ислам дин ду, шариӀат ду. وقد توعد تبارك وتعالى من ضل عن سبيله وتناسى يوم الحساب بالوعيد الأكيد والعذاب الشديد. Иштта АллахӀ Дала чӀагӀо ма йо ша беркате волуш волу, эцу шен шарӀах, шен хьукмах, шен жайнах, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах дӀакъаьстинарг, шен лаамашца, кхечу хьукмица хьукум деш болу нахана Ӏазаб лург хилара чӀагӀо йо АллахӀ Дала. ТӀаккха цо хӀун гойту? Паччахь хӀоттавар, пачхьалкх хӀоттаяр, ша йолу тобанаш дӀа а яьхна, шарӀаца къаста а деш дӀахӀитта безаш хилар уьш. Милла валахь, цхьа тоба а кхоьллина, сан тобин цӀе хӀара ю, со дарже ван гӀерташ ву, бохуша, демократи бохуш къамел деш волу стаг тӀагӀут ву. Иза Делан мостагӀа хуьлуш ву. Иза Делан мостагӀа хуьлуш ву, и тӀагӀут хуьлуш ву. Иза цунна АллахӀ Дала ша Ӏазаб лур ду боху метта аятехь, Ибн Касира шен тафсирехь. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Юха Шайхул-Ислам Ибн Таймийас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла, цуьнан дешнаш хьадалдо хӀокху шайхо: فالمقصود الواجب بالولايات إصلاح دين الخلق الذي إذا فاتهم خسروا خسرانا مبينا. Кху важибах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, даржехь болчу нахана, царна тӀехь ду нахана дика долу, маслахьате долуш долу хӀума дар. Иза динехь а ма дара. Аьлча нагахь санна динехь доцучу кхечу кепара хьовса уьш, и нахана маслахьате ца хуьлу. Нахана маслахьате дерг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала бохучу кепара царна хьукум дӀанисдар. Масала, ши стаг хьавеи хьуна дуьхьал кхел ян. Цаьршинна юкъахь ахьа Ӏадатица хьукум дича, Ӏадатица маслахьат дахь, я цхьа кхечу хьукмица маслахьат дахь, я кхечу хьукмица хьукум дахь, ахь динарг зулам ду. Ахь динарг зулам ду. Маслахьат маца хуьлу, нийсо маца хуьлу хьуна хаа лаьий? ШарӀаца ахь хьукум динехь. Дала бах, субхьанаху ва таӀала, Элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьукум динехь, ахь нийса хьукум дина, ахь маслахьат дина. Амма нагахь санна, Ӏадатехь иштта дай, хӀокху хьукмехь вуьшта дай аьлла, шарӀ дӀатеттина хьукум динехь, и шиъ а реза хилахь зулам дина ахь. И шиъ а реза хилахь хьукум дина ахь. Цул совнах, хӀара ша долу дуьне реза хилахь ахь динарг хьукум ду. ХӀунда? АллахӀан хьукум ахь дӀатеттина дела. АллахӀан хьукумаца ахь хьукум ца дина дела. И хаийла хьуна. الذي إذا فاتهم خسروا خسرانا مبينا. Нагахь санна и АллахӀан дин дӀадолий цаьргара, тӀаккха царна эшам хили, ша эшам боккха а болуш. ولم ينفعهم ما نعموا به في الدنيا. Иштта пайда а ца хили царна АллахӀ Дала делла долу ниӀмат дарий цуьнах дуьненах. وإصلاح ما لا يقوم الدين إلا به من أمر دنياهم. وقال أيضا: جميع الولايات في الإسلام مقصودها أن يكون الدين كله لله, боху юха а. Иштта цигара лууш дерг хӀун ду аьлча, ша долу хӀума хила дезаш хилар АллахӀ Дала бохучу кепара боху-кх Ӏеламстага. كله لله, ша дерриге АллахӀе дӀалуш ду ахь. Цо бохучу кепара. وأن تكون كلمة الله هي العليا. Иштта АллахӀан дош и хилар а лекха боху Шайхул-Исламс. فإن الله سبحانه وتعالى إنما خلق الخلق لذلك. ХӀунда аьлча лекха волчу АллахӀ Дала ша кхоьллина долу халкъ цунна кхоьллина ма ду, цу хьокъехь. Шен хьукум леладан. АллахӀан хьукум леладар ма дай цунна Ӏибадат дан. Цунна Ӏибадат дар. АллахӀ Дала ма боху иза: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», аьлла аят Дала доху. АллахӀ Дала ма боху, ша кхоьллина ма дац я джинна а, я адам а шена Ӏибадат данне бен. Ткъа АллахӀан Ӏибадат дар ду цуьнан хьукум леладар. Цуьнан хьукум ца леладар АллахӀан Ӏибадат ца дар ду, ахь хьукум лелош волчун Ӏибадат дар ду. وبه أنزل الكتب. Цундела дахкийтина ду АллахӀ Дала жайнаш а, хӀора шен заманахь. Таврат, Забур, Инжил, тӀаьххьара Къуръан а. وبه أرسل الرسل, иштта пайхамарш а цу хьокъехь бахкийтина бу. Муьлхачу хьокъехь? ХӀунда? Эцу пайхамаршка шен хьукум дӀакховдош, и нах АллахӀан хьукмаца баха. Шайна тӀе мел хӀуттуш долу хӀуманций, АллахӀ Делан хьукмаца къаста а деш. وعليه جاهد الرسول والمؤمنون. Иштта и АллахӀан хьукум дӀахӀоттош, цуьнан шарӀ дӀахӀоттош, цу тӀехь егна ду цара къа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цуьнан асхьабаш а, радияллаху Ӏанхум. فقال الله تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала боху: «وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون». Ша ваийтина ма вац хьол хьалха а цхьаллиг цхьа пайхамар, боху АллахӀ Дала. Ша цуьнга аьллий бен, тӀедиллиний бен, цунна дӀакхайкхаде, ша бен кхин Дела вац хьуна, فاعبدون, шена Ӏибадат де аьлла. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала кхечанхьа боху аьлла аят Дала доху кхо: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». Иштта ша даийтина, ваийтина хӀора умматанна пайхамар. Цунна омра деш, цо нахе дӀаала аьлла тӀедуьллуш: «أن اعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат дойла аша, «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах дӀахадийла шу. وقد أخبر عن جميع المرسلين أن كلا منهم يقول لقومه. Иштта АллахӀ Дала хьахаийтина вайна, хӀора пайхамаро шен уммате, шен къоме аьлларг: «اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». АллахӀан Ӏибадат де, я АллахӀ воцург кхин хӀун оьшу шуна, кхин Дела аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀан Ӏибадат дар чудоьдуш ду АллахӀан хьукум, шарӀ леладар. Нагахь санна хьуна моттахь, ламаз, мархи, закат, хьаьж цӀа вахар бен, АллахӀан Ӏибадат дар дац, шарӀ леладар АллахӀан Ӏибадат дац хьуна моттахь, хьо галваьлла ву хьуна. АллахӀан Ӏибадат дар чудоьдуш ду хьуна хьукум леладар, шарӀ леладар. Нагахь санна ахь шарӀ леладеш далахь, хьо АллахӀан Ӏибадат деш ву хьуна. Нагахь санна АллахӀан шарӀ дӀа а даьккхина, хьо кхин хьукум, керстанийн хьукум леладеш валахь, дӀахӀоттош валахь, цуьнца вехаш валахь, хьо АллахӀан доцуш кхечун Ӏибадат деш ву хьуна. И хаалахь. Цхьа ламаз, марха дича кхочуш доций. Ваха везаш ву хьуна хьо, хьуна тӀе Ӏитталуш долу шадолу хӀума, йохкар, эцар, ялаяр, яхийтар, паччахь харжар, пачхьалкх хӀоттаяр, и дӀакхехьар, шадерриге шарӀаца хила дезаш ду хьуна. فتحقيق عبودية الله وتحكيم شرع الله في الأرض وإقامة دولة الإسلام هو الغاية التي خلق الله الخلق لأجلها, боху кхо. Иштта АллахӀан Ӏибадат дар а, АллахӀан шарӀ леладар а латтана тӀехь, иштта ислам дин, бусалба пачхьалкх дӀахӀоттаяр а, иза ду хьуна АллахӀ Дала кхоьллина хилар халкъ цу хьокъехь. Аьлча хӀокхо хӀун боху хӀокху шайхо, Абу Ӏумарс, АллахӀ реза хӀокхунна хилларг, АллахӀ Дала халкъ хӀунда кхоьллина ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала кхоьллина ду халкъ, эцу халкъо шен шарӀ леладархьама, дахархьама, шайна тӀе Ӏитталуш долу шадолу хӀумаш луьттуш, къастош, ша царна даийтина долчу хьукмаца, шарӀаца, жайнаца, суннатаца, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. وهو مقصود الجهاد في سبيل الله. Цундела Делан некъа тӀехь къахьегар, гӀазот дар, жихӀад дар, цуьнан маьӀна хӀун ду? ХӀунда деш ду иза? Нах байархьама, нехан цӀий Ӏанадархьамий? ХӀан-хӀа. АллахӀан дош дӀахӀоттадархьама. Цундела ма ду дуьххьара бусалба нах хӀун олу? Керста нахе, аша ийман дуьллий олу. Ца дуьллу олий, дуьхьал бовлуш. Дика ду, эс джизйат лой олу, ял лой эш, ца ло олу, тӀаккхий бен леташ вац царах. Амма бусалба динанна Ӏалашо цӀий Ӏано ярхьара цара хӀун эр дара? Тхо шух леташ ду аьлла, алар хаттар доцуш, къамел ца деш, дӀа чу хьовдда летар бара. Амма бусалба наха иштта ца олу, бусалба динахь иштта доцун дера. ШарӀехь иштта дац, шарӀехь муха ду, ийман дуьллий аш? Ца дуьллу. Дика ду де, ийман ца диллахь, хӀун де шуна? Джизйат лой аш? Ца ло, тӀаккха дагӀун дац шуна, тӀаккха кхоалгӀа тӀегӀан тӀехь бен леташ вац царах. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ислам дин Ӏалашо цӀий Ӏанадан ца хилар, ислам дин Ӏалашо шарӀ дӀахӀоттадан хилар. И керста валахь, и шарӀица ваха везаш ву. ХӀунда? АллахӀан стигала бухахь Ӏаш волу дела, АллахӀан латтана тӀехь Ӏаш волу дела, АллахӀан рицкъ дууш волу дела. Шена ма-тов лела йиш йолуш вац иза. Ийман хьайна дилахь дилла, хьайна ца лахь ма дилла. Амма ваха-м хьо шарӀица бен вехар вац хьуна аьлла, дӀаала дезаш ду цуьнга боху Дала. Ийман диллар, и хьайн болх бу хьан, АллахӀ цхьаъ вар я ца вар. Амма ваха-м хьо шарӀица вехар ву хьуна хьо. Хьуна тӀе Ӏитталуш долу хӀума шарӀаца луьттур ду хьуна. Кхийтирий хьо? Цундела ду иза керста нахега, бусалба нахана юккъахьа шайн духаршций лела йиш йолуш бац уьш. ЖаӀар гайта йиш йолуш яц цара. Килс йоттийта йиш йолуш яц церан. Килсан тӀехула жаӀар хила йиш йолуш яц церан. До шайн хьехамаш байта йиш йолуш бац цаьрга латтана тӀехь. ХӀунда аьлча нах керстаналле кхойкхуш бу уьш. Ткъа керстаналле кхойкхуш хила йиш йолуш дац кху латтана тӀехь. АллахӀан долу дера аьлла. АллахӀ цхьаъ варе бен кхойкхуш хила йиш йолуш дац цхьаллиг цхьанхьа. Кхойкхуш верг молла хила веза, азан хила деза, деш дерг. Амма церан до гар гулгаш бетташа, шайн цхьа гӀараш ярий церан, мазгӀарий, и хила йиш йолуш яц цигахь. وهو الهدف السياسي الذي يجاهد لأجله المجاهدون. И ду и бахьана, и бу и церан некъ, Делан некъа тӀе къахьоьгуш болчеран, и пачхьалкх, и шадолу хӀума хилийтархьама шарӀаца боху кхо. Аьлча Делан некъа тӀе къахьоьгуш берш, дӀа а кхелхаш, шайн цӀий Ӏанош, церан Ӏалашо АллахӀ Делан дош дӀахӀотто, шарӀ дӀахӀотто. ويبذل فيه الدماء الصادق الاستشهاديون. Цундела шайн цӀий Ӏанош дӀакхелха и нах а Делан дош лакхара хилийта. Цунна дуьхьал ваьлларг а ша дӀа а кхелхаш и охьаата. ХӀунда аьлча АллахӀан дош лакхара хила дезаш ду. АллахӀан дош лакхара ца хилий дуьхьал ваьлларг, иза хӀора бусалба стеган мостагӀа хила везаш ву. كما قال تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала ма-аллара кхечанхьа: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وقاتلوهم, аша хӀаллакбойла и керста нах боху Дала. ХӀунда? ХӀунда хӀаллакбеш бу уьш? Дала хьадуьйцу: حتى لا تكون, уьш хиллалц. Уьш хилархьама, Делан динца бехаша, حتى لا تكون فتنة, ца хилархьама фитан. Фитан хӀун ду? Ширк ду. Ширк, керстаналла ца хилархьама латтана тӀехь. ويكون الدين كله لله, шадолу дин хилархьама АллахӀан. Аьлча аша и керста нах охьаотийла, питана ца хилийтархьама латтана тӀехь, шадолу дин хилийтархьама шен боху Дала. ХӀунда аьлча латта хьенан ду? АллахӀ Делан ду. Кхоьллинарг мила ву? Иза ву. ТӀаккха цуьнан латтана тӀехь а, цуьнан хьукмица бен ваха йиш яц хьан. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال. Цуьнгара хьадуьйцу, цо элира аьлла. АллахӀ реза хуьлийла цунна. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ Элчане хаьттина боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаверг лета ша майра ву алийта, Ӏа ма тӀах аьлла, ма майра вуй, Ӏа цуьнан чу хьадар. Цхьаверг лета цхьа кхечу хӀуманна дуьхьа, رياء, башхо яц. Мила ву царах Делан некъа тӀехь? Иза а вац, я важа а вац. ХӀунда аьлча хьо лата а летта, хьо, ахь хьо аьттчи, ахь хьайх сагӀи дакъа дечи, нохчаша ма-аллара, хьоьх цецвала цхьа а вац боху Дала. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мила ву боху Делан некъа тӀехь? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Мила валахь леттаг АллахӀан некъахь, АллахӀан дош лакхара хилийтархьама, и бен кхин цхьа бахьана доцуш, и ву иза АллахӀан некъахь верг. Аьлча мила валахь леттарг АллахӀан дош лакхара хилийтархьама, и бен кхин цхьа бахьана доцуш. ХӀонсийн дуьхьий дац, Майра ву алийта дац, рияан дац. Делан дуьхьа, Делан дош лакхара хилийта. И ву иза АллахӀан некъахь. Цо хӀун гойту? Ахь хьоьгуш долу къа Делан дуьхьа хила деза, Делан дуьхьа хьо къа хьоьгуш хила веза. فالإسلام دين كامل ونظام شامل للحياة لا يقيمه إلا الأقوياء الصادقون المجاهدون. Ислам иза дуьззина ислам ду. Иштта массарна а догӀуш ду иза. Ша долу хӀума чулоцуш ду ислам дино. Ислам дино массо а хӀума чулоцуш ду. Цундела и до гатдош бу керстанаш, вай кхул хьалха ма-аллара. Гатдош ду иза. Гатдо вай ислам дин. Цундела дуьххьара 1914-чу шарахь вай къаьмнаш хьакхайкхинчу хенахь, Ленинца дуьххьара динарг хӀун ду? Аша муха къасто шайн хӀума аьлла цо. Стенца къасто аша шайна юкъаделла долу хӀума, хьан къасто шу аьлла. Тхайн къедошций къасто аьлла. Имамаш къасто аьлла. Цо хӀун дина? Къедой, имам ша берриге байийтина цо. Цо хӀун гойту? Аьлча 17-чу шарахь. 1917-чу шарахь. Цо динарг и ду. Ӏелам нах байийтина цо. ХӀунда? ШарӀ дӀадоккхуш. И ду жуьгтийн, керстанехан йолу Ӏалашо. И шарӀ дӀадела, тӀаккха хьо стенга воьду? Хьан гӀуллакх хӀора дийнахь тӀеӀитталуш ду хьуна гӀуллакх. ХӀора дийнахь хьан йохкар эцар ю, хӀора дийнахь хьан цхьа дов долу, гергарчуьнций долу, лулахочуьнций долу, хӀора дийнахь хьо ялош йогӀуьйтуш ву, хӀора дийнахь хьан гӀуллакхаш ду хьуна тӀеӀитталуш. Уьш къесто дезаш ду, ахь тӀаккха стенца къестор ду? Къасто Ӏеламстаг вийна, къеда вийна, имам дӀаваьккхина, маьждигаш дӀа ма аьттийта цо юха. ТӀагӀутан тӀе воьду-кх. Я Ӏадатан тӀе воьду цхьана, доцца аьлча шарӀ дац цунна. ХӀунда и шарӀ девзаш верг вийна жайнаш дагийна. Цу кепара вай эшийна цара. Цундела цаьрга эшадайта мегар дац, ислам дино ша долу хӀума чулоцуш ду. Ислам дино ша долу хӀума чулоцуш ду. Дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа валлалц долу массо а цунна тӀеӀитталуш долу хӀума дуй? И ша долу хӀума ислам дино чулоцуш ду, ислам дина дӀатетта йиш йолуш дац. ХӀан, хӀара хьан гӀуллакх дац, хӀара тхан гӀуллакх ду боху. АллахӀан хьакъ ду цигахь массанхьа лелаш. АллахӀан хьакъ ду хьуна дӀахаийлон, шуна юкъа хӀуъ хӀоттаделлий? И шайна юкъахь дерг аша къастадар иза АллахӀан хьакъ ду хьуна. И АллахӀан хьакъ ахь нагахь санна дӀадоккхий, хьо мушрик хуьлуш ву хьуна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.